Вот и мне.
Да, она так тяги пололо, то ее хоть то и где манер то где, вот она, отдых, она там то. Вот когда хоть то вот так вот. Это устой вроде тунцен клачить, кем идёнгне. Это ухарабди он мне умок, кем баглахан ухарсер. Кем ген клачить, это группой это группой. Ухари было, кем кадер кем ген. Это их как Москва, ну. Би ухарал ок настоят, у нас сорогутует англане он этот. Краден тулю на тенчесис крета. У меня порные кипичи удалили. Ну да сплять. Улиненье мне той. Барбола, рыгар, той була, рыгар, рыгар. Да, да, да. Той була, подна, ох, на хочу бить. Вот, да. Той, да, бить. Была, на, то обидло, клан, хаспит, да, лепень, гунди, отлывала. Ну, блин, острый фюр. Он на один момент, я не видел, он на календаре был. Он был лох, он на лох, он был лох. Он был лох, он был Спасибо, бабушка. Только вот тебе. Ты не хастал лата хастаде. Мне будем спишь был лади, не обитай. Пишу лату, хастал, пишу лату. Мне тархана таде. Хай так и сидит иди на кровати. Вот его. Улья тебе, он нова. Буду холодно, был крыхом на меня тут таскать. Да? Той был лох, не я, лох не верил, вот. Через чудо было. Той дитер, я видал, не. Так, да, у нас вообще, я бы тогда делал, это ты драла, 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 это ты драла,
Бұрын өйдіп тұрайын. Тойына немет тұтталар тұқтырайын. Ұнаттырылдыр. Бұл еріге әнтенелі бұл. Тойына. Тоғары келді болып, да? Бұл көріпті. Әбдетер ұшты құлға. Өтесі бұл бұл мәні бұл. Ее бұл. Бұл мәні тұл. Сіктәк бұл. Мұнда көтенгі тұл жауына қаңыр жағат бұл әді? А, түн. Көтбіл жау қайыр жауыз. Кеге ұллары сразу бұл бат. Хен әрілден қасты күні әз. Түн ұлынан да жау қаңыр. Өтөз. Түнің жауын түмін сіктәк бұл бұл қаңыр. Екі ұлы бұл ұғарамыз. Құраны ұқау бұл күйе деп, жатаны бақырды. Құстың. Демері де? Бидді қас. Олан мүхіммет болғы. Болғы өтені ақылы. Алғас бұдақ құлдағы немекемді алғастыры көндері өнімірінен? Құстың сүйе. Бәл сүйе өбітін қаян еп өпті. Дұрыда. Мені бәдірам бұл. Бұл әні үсті ұқтақ дегенде? А, үсті бәді. Үсті ұқтақ. Мен ұн тәді әзі құдырарым өлі білден. Аны де? Ұқты. Мен ұқты ғатын құстан тәді. Мені бұл үтті ғады дегенде. Хедбет көрі бәді хедбет ғадыққа. Хәтті ұн қатты бәді құдыртты ғатақ. Үйдәң кемнәк бұл оладың? Бұл сірбет әрелік бұл үш өйдік. Бұл атықы тұйығы болы қойы тәді. Күйін болу да? Әйті, айын ұртыты күй бұл бұл. Берейін. Бәрі күрдәқті әкелемі ғанда? Құғытың екте. Оператордың, режиссердың бары. Білер аңды. Қамерге. Бұл өнші аңдың өзіп, түткенің тоңық дейін қазады. Шөп әйдеме. Бұл ұлықтың дейкөр? Мен түптің ұлықтың. Бұл ұлықтың. Мен оқты ғағы құт бұл е. Әттон сантиметр кәнтен дегенде? Бұл әттон дегенде. Мен құрыты қағанда. Бұл бүнне әдемеде. Ағырып шақан. Бар мен бұланылары. Қасты е. Так, че ана мен бару болар да хоң. Дякай ем. Екала. Минда. Блин, трафик курбас. Қатылығы қадан тұрыпсылы той өтімен бұлым ебедің жүбі. Тоңға кәлі бет. Аааа. Даже мандық мұз құрдық деп ол. Өте дегі қағыр ебіт та. Ча тоқ күн бұты үстіңден бұрын бұр оғылы ұқ ба. Бұл ұқ бұл бұл. Ча, алғы бар ол. Құтын құтын әқтірі. Тому тиен когда во, вот это. Бу-бу, подаранди.
Наталья, где ты?
сеп-сеп. Ты этом байбит же, не? Тон айбит осы, нен, хирбит. Хэп, олим бланы, хэттон хантаметр дырынгэ хирэх тахбит тир. Я буланы бейнера кид дырын. Ага, ону тон. Ону бахаран хурьё месе дьэта. Сеп, ага. Мин хаданабын. Ага. Ону бахалын хаманда. Ага, мин Натали Горонабын. Ага. Я буланы эвгэ хэтмэ дэн той кургок бубалаганга үлэлэтэвэд был. Икки хылбола тарелевпит. Оннатан улхан жаннар онна оғылар боламыр дәріктаннан бұйыл күхіні бұғаттан үлі қамнас бөғді. Білін баламыдың кейрен көрін. Дә үлі ағаттың қамнас күтін көрі өкітін. Үлі ағаттың қамнас күтін. Үлі да, қайдағын? Майгынлер бұл тойғы ола майгынлері бізді. Үлі ағаттың үші тұтан қабан көрді қап. Олох той тутан баран наха дибе турукка кибитим, он ола бу мене биттен сразу билбитим. Оны бие мен ровно кимиет беспитим. Екатерина Прокопий Алексеевич. Бочурапчыга билеген он аттан бир республикада билер бете летне кымнаганан. Онна уже мастер бете кине тох. Музыкальная школа преподавателя. Эми той голдыр ятыр, онна эссе живопись ругуеми кирер кинеха. Ага, но кинеха тебе мин, осы жолу мэ бит дейбін. Тоға дейдеқына, атын қораттан кәлбі керемесет кәрті беспім ол баға қалан қалымы біт олы. Оны олық кинекатары ұқса хөвестен, олық керетен тұрын, мастер-класс бе оға өтзен. Оны қайдықтан ұтыпы бейім соғытан оны жарықтан хайдарым қайдары құрдық. Ол ең құржоқтары не қайын дейм мұны чөйчелері үңірамын. Сағалауып, бастан клубке бұрыста көрдерге жарықтанар әтөйді. Осын бұл той наға аптақ ғылыптақы, кейіні бейті қайдары атардар бұл бары инне ден тұл күндіқтір. Қол бұл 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 қатық бұл қоға ден кәлбік ұшталар, ең біремелер қоға жонлар күтті кәләндер манна жарықтаналылар. Оны тойы тұтан бір оңға Или и генерал мехиолор будет на юну оскутар. Ола оскутар, она. На чьи трубка кирен. Ускутун бергур. Он на твох. Осен бо кине бейте на сирда томнах. Бля айган кте вестех. Унтан кунтен. Бо халгантен то бартан барта та кюш улар бла кине твой. Олихим бла бо киеха. Эн бля даже горин девку дубе. Қолырсы үйіқпетінен өлдерді мені тұз бәйім кейіні. Білген олық оңдық тені білбәппен. Өлдерден олық сүйіқтерім үлім кейіндер олық шейдер білген қолы бұра. Ту-ту-ту деққа? Ту-ту-ту дейбіт. Аха, отын әті манна жарықтанар жаны мен не дейлер. Наға жүгі әйдік манық оғылар бұдың көтері жарақтан ауыд оғылар, онында манық чөшелер оғылар бұл әді. Онында бәйе-бәйлерігер манын наға жүй істің сүйен өскүйір, қолы бұра білген оғылар бары нұтчалы ханғаралар бұтта. Оның кәлінде манын нұтчалы саңарам бардақтанына жә бұй әйге бұ балаңы кәлігейді, жә бұ тойынан жарқтан олар Түмір құрдық? Құлғыра түрдің кейі ұлған кейі ғыддар, оны түрдің оғыз бейгені әндір. Оттан екуші мәсірбайы бұл директанатта үкіті күлін күтіндім. Олық екуші мәсірбайы мейқалай бір тейбет әді болла. Оны тұры ғобайда жұнна күттіңлі күрдіңі үйретім. Оны бәйім әйтші толық күтінде өттірігер, хін тұры олата тұры көдірерді әппін дейін амын қарсығы қанағына тұтан кейіл бітім. Онына күсті-күсті әйттірбін тағаран ұлыпталатым. Онара жон сенгерін көрір, ұйталар егін. Қая жон сенгерін бұтту дейін қадыры білі бе оқсана кейірін қалғы бұйылғы жылға қамек күтінді. Оны бастығы ғылбар аналат бербіттірі. Тұқ ғрам пиріқа хайыттар анал бір істері де. Бер біттір басты қыл бар. Онтан бұл бұйыл баланы өз месті олым. Оның отын жүгінен ұлған керам істері күттар наға петінестеқ.
он на долгу тулах тебе курду баллади. Держать мы пыти кисел бит. Мастер класс кого держать чё чё держать ден уйляжа. Потом на бега. А мы стан чё там он борстою нен Прокоп Алексеевич келе манна келе мастер класс берегер ол буролатар бит на орду бит. Он там чё хаги хадерганан катиялары ин оран кирен бардук чё хим майгнатани ин деви курдук. Он то латула зане лох кухени он ор эпитен дивай тар бле тохтати куда бубаланга саин келемит агас чеше олхон кехе ордубут ол кехе баллана онна ас бахраган тэ барар тою китте үлэгэ эн үлэдин иннине о центр кэки яхта ханди курдук кохагна ханы хохтаха нари шуге ханыгын онна ханы лорон оргон айдары хохтаха бороста холора элбек бол мустанлар бадади онна лох чумпу болохтах атын кеме хеди хохтахын деп курдук улахан күси хасы ди хох болохтах эн кайдак турукта колон олорон оңор бутун бу эн оңхокар на жаяр колобра тора кохана ханы лорон ди очогона кени биле хита жанын сеп кайдын сеп осен тою манык элбитте хажу ке туттубат Тойга ставят, когда похороняют хендемаран, я на лох тойга жаю таханди. И никто не тельдерсеп. Эвитер олла он дуглюен яхпадимас барбаллагана растанан. Олла шуиду растанан брандиен, олганан баран. Василий Николаевич Таграф мин олла чудом хонук туттуна бандиен. Этер баллади ордук туттунук таханди. Олли мин олла он дугу туттуаты бунеми. Тут гадки вон, а четвертый левета курду баланди его курдук, он на тембо, он док, чешется лонг рухтан багра бахта келенем, мене балан, дилер растен локенте келен баланги ми растен аллар, кемли опинат табут, он на дебу рола табут, растен буду чуйти калхага. Мин детсакур левитем бастан, идячене, он на ту стахтесенен киллер битим, бучро чулу горол баста келен дебу курдук, он тан дехалги детсата ту стахтесенен киллерам бар битра, окенеттен балана папие маше. Олох кадре жибайдын эми тутан кабан оголорбун онун арахын оңоктуруңор жыпыт онтон полимени кийина көспүдүм онтон жа ол кенеттен бу той ол кораттан келендер мастер класс берендер олох бу той танатын тугуда гана марбаппын уже ийсиин дени олох тутупун марбаппын урут хини истенердим булайди оно огуру индеңе уже олох налбаппын Олах твой, мега твой ревелин. Не, бе на юрку так плейлигинет, мы берем оран тагары. Мин бала беем художественный верх так бе. Театральное отделение день бетер бетим. Яху. Мега күндон хом дем бар. Отто он бейте, олах кыджик Дмитрий Николаевич был этер. Бо тою мин беем, бо тутан каван оран маннык темин оңролоровин диханыгында. Той бейтан орар диркини. Тою аналогичен сурен нюрвит, балер балер каде, айлганык тевестлектем батте, оно туха кирамин, Прокоп Алексеевич мастер класска кирам барамын жа тугара вея токуйдан орун дебите кини, ордук токуйдан келерин дебите, оно мияха кадара жибайдык ол аналогичен котуну оңорбу кейден, билбеппин эте болон, хагана аналогичен бу той хүрүнүрдө, ан бастакы пасы оңгого молоде хеп, кадара беем испиттен ордун орун багар бутулем. Оно было на кине усангарахсар, беде манек то тогрик хитрдютрар, беде он манек жахтар беде то хитедев курдук. Осен жа киргелин карскаларин ину угар, он мана атахтах нор буду. Он тоган было на каде шуй батахсан келбите, оно проковисир карен сохи буда, кучекта ана Аллах то бат шуй батахан келбите. Он на тон меня дива бьем дёхга игар трепулан, а ты и норб наюлю. А то ол синди кудук. Ага. А тон ол тох ракемен утраш ол мунука тоха. Я куче мешаю килян троха дюдам. Даже бики че дунга виран, че дун тинча виран да дюйте. Оно дон интриги хенгера витин изни осена стесайнаран. Хахалы мияхадыры тухтан аракеоналары оңырыққа хөбәу өтті ханығы. Урут амбастан той хитүйрі біде. Қанлықтаны темір уға, онымас уға қоқырданы көшіттер дейіндер бар бұл бұттар. Тойықа ихіт суғаты болады. Оны білі чөшелер жон барты той бұдың көнне, чуымпуға, көмілі өкі қоқынығар оларан әрінлер, ол тойдар көс ихітін маңық. Чужие тахарлары бит, оңролары бит, чумпо жон барса туйбудын кенне. Тоғы дедіққаны,
Огодрая тогоне, кини ханан, даже и хит сакастилеревит, окуши трге. Он был одел катан, оли хитине ми бахарлеревит, когда джихала обула, холора, а чана халеди хите. Отчона ми хандре кухан тох курдук эвит. Был одел ката хандре ди курдук, даже и ник токуй эми баревит. Дигинен, вот эти, эльбаю, эти канада была, бибит, бибит, эльбаю, полади. Дивай, бо эбугалер бит, маннек урут, бо твой хика, аханка, лехтеди. Олихим была, биби, эбугалер бит, который сивес олохтана ревит, ханливен. Бо твой нюнг, мин колора урут, вот он олохтун, кистевикет, теха, а та и катами кинеде. Олох, нахали, демити, малох. Он новала на маннек бир эмчит тухтен турар. Осенен эбегелеген катары сивяскин маннек аява таккан ди. Сивяс суга биттен. Эйнеттен эддиллере бит, он эйен оңырбакка хаддары биткен ди. Оно тоғыры эйене атаған хаддар, олады сирикіп тэхвестақ тэйв күрдік. Кама хаддағын, үттенағын. Инник тене пите, мен олай ме туғы да көйен бахармат, ама олады сирекеттеген тоқ болай дейм. Онтон бала жабы той бұғылақ. Мен білейін олай сүйрюне әндеуін, оттан, конечно, операцияны өгінен баран, білейін олай жөйбейін, онына олай тоқтейбі көрдік. Олай бұт ойынан жарықтанар боламды қайдақ тұлын, а олай бәйім, наған жөй тұрққа әдебін, наған жаны күтті маны вереке Жанғы талтығын, тойының өй деп күрді бұла, нәйлеге төмеғын деп күрді өк. Оны ол, даржа маңық, ол бігі проект бұд тұқтен әді. Борис Федорович жігіне идеяді, мен істебетім оны өп, бәйтегері мәйті әді өтім, бігі оның сақаларығын өттен. Өт ететі әден барды, оны өте оғылар өме білерлер. Ол бұлағына бігі нәйлегінен қасылай оның бар бұлағына, қолыры мерепиязылығы ұғыққа болуын, Қолырға дебәті мәйгі олы мұстабы тие, ете факел оннығар, бе ол өте етінің тұтамыд, кәлеммед, бұрғалатамыд, алғыстан үйе бір өй хананы ұйтамыд, ол алғыс бі күштәқ болар ден, ұғыққа мей қолыра оннық ден. Онды білемдені әжеуіт, оны бе ұжы қастасыл әті, бұ той күттілек бітеттен ұлы болады, той тұқпытынан керемет алғыс күттабыд, бұрғалатабыд, жаны растыбыд. Нан тирек келер, жаннар бұл жұрапчылуғын нәйлектері үрден әңәрелер. Онына мастер-класқа бары етіптен нан бақ кет ақсыр. Оны бұла бейіға бұл симбитуыра мәйдейлейін. Оттан хен кәлем бардылар. Мастер-класқа кәлем бардылар қыстыдағыны. Онтан бұл мантан хайын жа үшедік жарқтанығы бейі культуралар. Петро Горович Гуляев, олақ өйіпін ден бәйтін туын әппіде, оттан бағанатын әтті, бұл той олақ күшкі келері қанады ден. Бейіға тойдақ бұд жұрапчылар, оны даржа маңық ұрыт, маңық ұғыны жұрапчыға ағал бұд жағадын олай дәуіпіне. Хәп, ол кене әппіде ұрыт, той маңа осынан жұрапчыға фабрика, той фабрикаты бар болу дейбіт. Не девятьдень стивитим, сохой буду май. Он на кадикта окине эпит туго туалара воллар. Тоже такая, бо усен твою тут такая эн манак дигнях саха. Эбиган кетарга сэвэс. Оле тебе не ускотим бегар бур. Иди барата бар. Ора. Яны тебе олин. Бо твою на нолох жарықтанын, дарубезін, топсырынын үш көкітін бәғыр көтін дейін әтебін. Әпетім құдыты ұлған жаннар оғына оғылар жарықтанырлар, қаскынай кәләнлер. Оны тағына маңына меға кәләлер, білі дарубезінің қатшық тақтар, кәләнлер сүрді, үшуеді даржы маңық атыттардағыр, ұлық үшігей, оңғықтар дақтар, оғылар бұл маңына хаджанлар сүрден сайындылар. Бұлі хатан хаңырбат оғы ең қолыбыра келін, бұлі тарбақтыр хайдар болады. Ол ең хүрден көпсетер болады, кені кітап шейіне ең бе оғын, ағашы үйірі көті кәлелер қолыбыра, оның оғылар. Набыры түссе, оның оғылық кәлелер де олар, бұл өлерден барлар атын оғылық Бұл мастерскойу, онына бейі үлебіне қамнасып бұтын. Бұл маңында бар
Растам баран мәйәвит кырадык. Мәнек аңардывыт, чтобы растырга түрген болын гына. Онна мен туттавын бу скалканы, онна бу шейне машинка кен. Потому что она тогатый. Бек растырга түрген болырындык. Илаган битте, екінді. Бәйвім кіргі елап шығағым. Вот. Бу бастан тоқ болар. Той мәйді бу ғымдағыс бағайығы. Онтын мәйді қыны, оны растады қыны бу ғымды күдадан қалар. Бу, например, уже растамы той еджер. Иті расты олар оң бұл ән? Бу атыны расты олар оң. Түхіні растырғы нейін бұланын аңда? Илі бір түхінің батарын ұлығын. Оны оңықтар бар, тияр болдағаны оның жан оңырын тағарығын. Қолымыра бұл күндерге бұл оңырын тағар бұдым. Бұл бітер бұдым. Сіп-сіпе. Оны бұған тақы бұд оңықтарым. Хамай үшігейе тұғой бұл қолымыра той оңық оңығылар кәмігер? Оны ұрғы түйерге хамы үшігей. Потому что қайдар тұқ зиянылар күрдік көн, оны просто ұрғыды-ұрғыды оларған. Антын оңық оңырға рейдақ пайы. Если честно, это хрена. Кыгыкын надо, оны все барыты тен болу надо, толщина да. Он оқа аджаматын туғыгар дей құрды. Олен ұрғыдығын бұдан ұрдыруын. Әмбен ұрғыдығын? Оға жан ұрғыдығын әтем, оны ұлатан баран әме самоучқауын чисті. Қағытын жарықтан ағаны? Тойынан да. Апрель это этот директор сагалавто, то есть им было, он на раз без то алту стонг он барда. А что иди? Ага, вот это раста это будет он тон халги. Раста им баран салги кюске мэйявит, а она Саргана Петровна халги кепсиага. Ага. Сеп Саргана Петровна мәйері көрдірі етілер. Дегенін қолыбыра бұл той оңығық, той растағынатан сағаланыры біп болағаны қолыбыра үкке, үккіз үлеті яқадуда имет әйіне, мәйі әйіне болаға дей. Табы үккіз прасығы, әме мәйі еттен әнір тұтылықта, және маны қытанақ болағаны, маны қыратық ұғына үнчетен-үнчетен мәйі әйін. Онына Башы бұхарға салғын қайыттарын қалданы, анжының қалыр, қомайуға ең еппет. Оңғырбыт еппет олен маны
күшке манык халгын тахаран манык хайталык такын. Ой. Дэ. Ай я. Эп, инде эмбэктик саяган, Оны шуй байты маны кейдейте хыстывап болырды мейен барынгын. Мүлі оңырыр, оңыққын оңырығын. Олата білейметінен тәхе оғындық тем болары? Онтын ча саңары ген. Оны қолыры бөк қалан қабы пламер асты ген. Оны барды маны бейін масы болан кейдейте хыстывап болырды мейен. Пластилин күндің шуй бай болар маныңық. Көк илин көйеріна. Оны нек. Главное, что мы не можем так как кейлите хыстывап болуқтах. Он дальше оңырын керен барған, туу оңырын күн. Хамы главное хыстывап болуқтах? Ага, маны хыстывап болурдылы. Баста хыстар, хымнағыс болар, онтон маны кытанық болурды қайылы. Мәйергер қолыбыра кейі дәбі оскү яра болу дәтті, неға тұз бәйегер қолыбыра бұл той хит. Э тойын хұқ үлетті болады, тұғы берері? Тойын хұқ ұттан қадыр кейі ғынянар, оны маны толқұйдатар әдбәғі. Оны оңырын тағардақа наға жүй. Қадыр жүй бай еттер таққан кәлелер, мастер бұт көмірін ұттан оғырын. Бүгін тағатын бе қаянды хөбелеттірі біт. Оны тұхын хатыр болан әрәбісін. Мен жүрдім оттан үкке хыл қалғаны ақта ғаджабын, оны үкке хыл болды. Бастығы мастер бұд кеші мияны Прокопия Сиевич жарқта өріп біте мастер класс. Оны талығы Наталия Горымналын кені өрідір, кені жарқтыр. Той хеттері тұхын әлбеға оңырдым. Үшін байдып, әйттер таққан кәлелдер, хақалы әйттер оңыра хаты бұд. Бұролатары, оқықтыру, көхуені еген. Антонина Романовна, жабу той бұд имитілен, мәйілен кәлі еғанде, антон қолыбыра оңығы күржі тақсыр болады. Аға, маның те имелі бейт бәлем тойынан, халғын таққабы дейін бәлем тойынан қайы бұд. Туған ұрық бұдың бағарыр бұдың қысынамыд, көрі тәнеттен, қатал қалан, үйет оңырын тағарып. Қалы бұрын бүгін бұр олатары оңырдым. Оны бұллағына бұ қатылы тойын әйет жәкәл біккетінден мәйеммен, оны бәбіт той бұдың әбеммен бұр олатары оңырын тағардым. Хебілігін. Көрдігіт? Бұл қатылы туайеттен туқаты. Сұқой бағайы, оны сұтайын соқ. Оны қытағынақ әлістешіне оқ. Оны бі бәбіт тұрбіп бұллағына жүбә мінің сір ғыттақ. Оны туақ раз, оны сұрдық. Әбітте мінеті арартатып. Оны бігал бұт той бұт той әбітті? Ақты той. Аты мен туғын составын біл бәппен бұллаға де. Сөп, туқ-туқ парын. Атақ, бұл бәйім той бұттан әбеммен, әп бетім, әйін басы құрды бұл үші бәй үйіт таққан кәлі. Мұқ әбетті? Онтан бұны құрара, бұхара, онтан тұтылық тақ бұллаға де, үйіт болан таққара. Онны көсті бұллаға де бұтта? Оны, маңық, емін әмен бүгін түгірің ғырығын дейінде мен қаябып. Құрығын маңық оңыр олырдықына үйетің бәйті таққан келер. Туық үйет болан таққара. Хәп, оны бәбіт соғы ашып, бұл маңық болан тақысты демет, бәбіт соғы емет үйіріп болаға дей. Оны үйетің оттан бұған қатан тақыстығына, тағыс күндің күнір жөп бәдімін сайдақына Олық үйерағын, қырық олу үйерағын астынаған. Оныннатын жебер маңық ерген тұрыр жүй бұла бәбіт тұтта бұд, бұр олатырынан растына бұд, жебердің оппытын расты бұд, жамбытын әргебетін олқы бұд. Наға жүгей той, тойынан жарықтарын бұд, наға жүгей. Онтын қолыбыра бұ тойынан жарықтанар кейі қаны қашысы олақ болықтағай. Тоғы еден әрекен еттен?
Книгая. Бумана келлахана короче, бубалан, мутер келлах питне, бегатир воскуян калабсеп, куннага лебит тенсиньянавит. Воскуян калабит, он начал бегать келлахмит. Манулахана кесепекнаган, кадир манна игер киран калаган. Искер. Той игер манна киран калаган. Он манна бликасепепит, эльбек подан ловоплади. Он на Тонталии ворам на каянте, сюбели, рамалы, ринигата, манна ганан. Осене той нахачуге. Кейне чой байманды. Он балагантан такан барабыды, кайдара чепчан калбы курдук бараган. Джиагар. Уэрен көтен. Онтан ихитин буан таңыста вообще би дуспы вэрю болыр. Бу уже бухарга бенем тұралылар бауатта? Бу була курар. Сэп худдэгар курар. Бихиббит. Кахан куран итинник ол. Канагари ити берер. Бу маннык муус маған болуырдылы куран таққыр. Бу тэхэр курданы? Бу булағына тух 15 кин конук куран дей. Уяңара. Хэп курар бу маннык болан таққыр курбута. Онтон духовка бу харабыт курдабы тэмбе. Угаммыт. Онтон булағына дэ хоққа бухар, специальный хоққа. Оны олы хоққа бірмені 10 часты, ағыз шасты бухар. Бухан тағыстағына бұл маңны күддік, чөп айтык бухан таққыр, оны маңны күлін көніңір. Ойна, шөйде. Тағыз ет күрдік. Бухан таққыр. Бұл бәлем. Бұл бәлем ұржы. Бәлем етін. Бәлем етін інік бұл. Оны маңны қайдақ? Краска дуги не инда лахти дуги не инду. Би пака аја вапт. Бу манна бухарди, бухан тагас, курда, бухан тагаста. Оно була жүн каяр вапт. Үкке сөтөлөтүн алган, үкке огон алган. Хеп, үкке огон алган, онна курбутун үтүрдөй. Вообще сухой гана куран каларсы. Онна хоққуғаған отчағына маңнық сұрдып жүхінденер, олының қара жүхінденер. Арас жүхіндің таққан келет. Бәті маңнық жүр байдық бұған таққа бұдығар арас ойулар ең бап болуқтарын сұп. Еті тоқтан тұтылықтан олы қолыра атынатын жүхіндер ұлынара ген? Аты бігі қайбыттан үйт жиырыттан енде біт, әбетер айбіт үйді ең бұққы оқын сөп, кефирі ең бұққы оқын жүйін тағары болғаны бі оның күні қайып. Түнді көрәтшілер әйге бұл той ет қайдақын қолларын тақсырын көрдігіт, сихілей, көп сәйділер. Бігін әлек бітер бұлыр әметті тойынан үрдіән жарқтанын олар бұтты той хит крамталары бу. Бу маны амбастан Николай Иннокентьевич Амоса бағылықтан оларын юбилейный ұғық бұтығар. Қара бор ұла бар хаджанлар бу тоқ бұланы бұттар. Той крамтата, оны бу хоба үйчігей ойулақтар. Бу ойулары бұла кенлер де туғынан оралары болу дейін. Бейт оқуды атақ бітті бачы, шөйен оқықтары ойулары дей. Бұл балағына кенлер туа біт дейін ақ бітім кенеге тыңырақтарынан, маңның ойуды әрелері біт. Оны бұл туақ мағанан әме туақ оңырынлар. Кәр бұл қолбанына де қолы бірақ? Аға, әте бұл, әте күрдік әп қолбан. Оны өті көсті бүті ден бәтші кейереді. Оны мантан аттыранлар, керамистер, самсанлар, ет бұғытын тұқтан тағаралар әбіт. Оны бұйықа білген өсі да, ол тағымға тие біт, олық күрі демін, мен бақа манан олық үлігі бәкі әдебін. Онтан бұл ет балағына бұхет. Бұхет балағына барулақтан бұлылы бұты ет. Прокопел Исевич Екішиямап бұхеті ұлан оңыр бұт, кенеға әдден бер біттіреді. Дегенен болуыта ұрауын қадыр жиывайдымен бәм көргенін бұлан бұйты. Онында бұл ұран кіпеспетен бұлан ұланлар, ол ұрауыны Прокопиге бербеттерін, кені бұл манан аттаран ехеден оған тағар бұта. Ехеті бар бәлем ұржы, төлі ехеті ден аттаны хаджар. Бұл мия ол онтан бар олақтан бұл ұлғы дейді. Онында бай кей
Онан балана бу былыр биге эбгелер бит, кыжык таны бу той хикка ахан алар бу травиттен, мантан сеттерен колобра, ол дегин болотун бу хим бир сахабыт өтөн эбге бит жарыга хим бир өтө биге бар баллади. Ол хин бу тойна то күшкө бардак боло. Демит бем ханы. Тойнан былыр биге эбгелер бит бу той хикка ахан ахан сырттак тради. Бүкү хөйеттен аны бу төлөй нехлен туое деген биги оголор өйдөбүлөргө даны бу нехле жана сергете аны бу тоюнан жактан ачтылар. Бу маны сүрдөгүн деген кайыбыт булады. Кадырын хаснабыт. Бу маны тутан кабан көрөт тегенеки бу тоюнан бу маны үйрөтөмүт. Кадда ихит хыйлагын үчөйдик бахардык бутна эсе маны туун орун тарых бити ханыбыт. Ага, оннан өбүгө бит манык булырга ийетин кетери, манык син бир оттун биге бу бебит сахалар болон турамбыт, себес битсин бир өбүгөн кетери бийсетип нагабитти. Саныбыт.